Ewe, tori don yakpa ni o. Juju don went wrong. My people, this one they call juju went wrong. Something e dey happen. Something just happen now for inside Abule Egba, guys. You will not believe it. My people, wahala dey o. Trouble full everywhere, I no lie you. They say who no go, no know. Only the person wey go na him know. And that person wey go na him go tell us how far. Juju Ekwensu, how do you feel? If I dey interview you now, how do you feel to snatch somebody husband? How does it make you feel? Does it make you feel well better? Abeg, tell us, 'cause we don't know. People wey dey snatch people husband, how they feel. My people, there's wahala. Problem everywhere. Wahala no dey finish. You see this Juju Ekwensu, she will never learn. She no dey learn her lesson at all. She no sabi. Wey dem say somebody na kpias, this woman na complete kpias. Ekwensu and Amosu. Agadi na boy boy. My people, something dey happen behind the scene wey people no know. A lot of things dey happen, I'm telling you. But the way this matter dey go, we don dey see am. Una know say they say Judy Ekwensu sickness dey critical, that she's not feeling okay. She's sick. Big one. And they tell am wetin dey worry am. They tell am her problem. He tell them say he wan carry juju go our beautiful Queen May place. Now they tell am say ground no level. You no fit do am. Don't go there. He say if he no go there, he go go cemetery. But wetin he wan do, he must carry out this plan today. He say he must do am. Now they tell am say, okay, if you insist, say you wan do am, ngwanu, go ahead and do it. He say yes, he insist. My people, we think say e dey joke. He go the native doctor place. He no fear. According to the person wey tell me, he even go print their pictures. E get one place wey I first see am, they said Kambili is always in the car, following them. They say anywhere they go, Kambili dey for car, dey follow them. He's always monitoring them all the time. He's always dey follow them. My people, wahala dey o. She go print May and the remaining children picture. According to the information wey I hear, na e take go the native doctor. Na the man take give her the things wey dem take carry take go bury ground. Because e feel say if you no fit go make place, you go call their name for there, and everything go work out. That's what she think. But things change. E backfire for there. E run. E see pepper. Guys, it's not easy o. I am telling you say e no easy. If I tell you say e no easy, believe me, it's not easy. You see these two people, they are made for each other. They say this place wey dey go, e tell you, e know. She no carry comot dey go there. He knows say she dey go there. And he follow am. My people, wahala dey. There is problem. As he reach there, according to the information wey we hear, the thing no go down well at all. E no go down well. E backfired. Because they warn am. E force the man. No be say e force the man. They suggested Lagos, sha. They suggest to go Lagos before. They no fit come go Lagos. So they come decide to do am for where they dey for Abuja. For cemetery there. The information wey we hear, they say the way they start the thing, there's a lot of wind. Everything wey they carry call, they say wind from nowhere. So the man come tell am say no be good sign. If you come cemetery to come perform ritual, wind come dey blow like this, it's not a good sign. The man come say go advise am make we leave and come back next time. Anytime we carry things enter, you wan do something, ritual, sacrifice, you wan do something for cemetery, and wind start to dey blow like serious one, dey pack things dey throw. He say make you leave. For his 5 years or 20 years experience, it's not good. The Oyeku say no, he wan go home. You know say dem summon am. So he wan do the ritual first before he go go. Now the man come say okay. So na inside when they dey do am so, na e thunder from nowhere, kpa, kpa, e crash on them. They say e knock am down from nowhere. And the man say this is not ordinary. This thunder when e strike is not ordinary. We never know whether e paralyze now. We don't know. But they say it's not ordinary. Please share this video, love and like it. Wahala dey. Very big one. So when he knock am down, they try to dey wake am, shake, shake, shake for where. They do everything na lie. Na the man say the best thing, make they take am go hospital. He's already collapsed, so what can they do? Make they take oxygen, take wake am up. Then when they discharge am, make e come back to come see am. Na so they come take carry am go hospital. You dey cry, you know. They don warn una say leave me. Una no wan leave me. So anything wey una see for me body, make una collect and take am. Abeg, make una follow me share this video. Love and like this video. Because wetin dey happen to them now, karma is real. Karma is real. Anybody wey dey find woto woto go see woto woto. Na wetin me I notice be that. Abeg follow me share this video. And I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless all of you. Bye.